Olá, loron di'ak ba alin doben sira hotu ne'ebé mak namkari iha Timor-Leste laran tomak. Imi hotu di'ak ka lae? Momentu fiar katak imi hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel. Kontente tebes tanba bele hasoru alin sira liuhusi programa Eskola ba Uma. Maibé antes ne'e labele haluha, prepara lai alin sira-nia kadernu no mós lapizeira, nune'e bele hakerek matéria sira ne'ebé mak fó sai husi manorin. Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk epizódiu ida-ne'e husi programa Eskola ba Uma, períodu daruak. Aprendizajen do dia. Ohin, ita sei lee istória Iha Hasun nia Okos parte daneen, no mós aprende kona-ba oinsá hakerek diáriu pesoál. Sei halo tradusaun klase haat, lima no neen nian husi portugés ba tetun. Iha literasia portugés, sei lee istória A Mania das Fadas no aprende kona-ba konjuntu letra sira liuhusi esplora testu Os Cuscuz. Iha matemátika, sei hakerek tan númeru sira iha lian portugés no halo divizaun naruk. Sei remata ho tempu siénsia, hodi halo densímetru no hakerek relatóriu. Literasia Tetun. Hanesan baibain, ita sei lee parte ida husi istória Naruk Uitoan. Durante períodu ida-ne'e, ita sei lee istória rua. Primeiru, mak istória ida naran Hasun Ida nia Okos. Mai ita hotu rona ho gostu. Iha Hasun Ida nia Okos, parte neen. Ângelo hakilar: "Haree bá! Nehek tama lakon tiha ba kuak laran ho fini ne'e." Señora Deolinda kontinua: "Loos, nehek sira halibur no rai fini sira iha rai okos. Atu nune'e fini hirak-ne'e seguru husi manu no animál sira seluk. Bainhira udan mai, fini hirak-ne'e hahú moris iha rai. Nehek sira mós ajuda halo rahun fini husi haas fuan. Sira harahun objetu natureza hanesan ita-nia fini ne'e. Ida-ne'e halo ita-nia natureza di'ak no buras hodi kuda modo tahan no ai-hun sira-ne'e." Mestre António hatete: "Hanesan haas hun?" Señora Deolinda dehan: "Klaru, loos duni." Señora Deolinda dehan: "Sé mak bele dehan mai ha'u animál ki'ik seluk ne'ebé ajuda ita hadi'ak kualidade rai?" Estudante balu hatán no hakilar hamutuk: "Ular-oan!" Señora Deolinda hatán: "Loos, ne'e loos duni." Leitura ba ohin loron remata. Mai ita haree saida mak sei akontese tuirmai. Bondia, alin sira, no benvindu ba Literasia Tetun, hamutuk ho ha'u, Tita. Ohin ita hahú ita-nia tópiku kona-ba diáriu pesoál sira. Saida mak diáriu, alin sira? Diáriu mak fatin ba hato'o hanoin, sentimentu, observasaun, esperiénsia ne'ebé ema iha. Dala barak, ema hakerek diáriu tanba hakarak refleta kona-ba saida mak akontese iha ninia moris. Dala barak mós, diáriu bele sai hanesan fatin ida atu ita rai ita-nia segredu sira. Atu ita bele prosesa ita-nia sentimentu sira, liuliu sira ne'ebé susar atu komunika ba ema seluk. Hanesan ta'uk, hirus, no laran susar. Semana liubá ita aprende kona-ba tipu testu diáriu nian. Sé mak sei hanoin hetan, alin sira? Loos, testu memoriál. Testu memoriál mak kona-ba eventu sira ne'ebé iha ema nia moris, no dala barak mós ema nia sentimentu kona-ba eventu sira-ne'e. Nune'e, diáriu pesoál, maske karik nunka publika ka hatudu ba ema seluk, sai ezemplu ida testu memória nian. Durante períodu ida-ne'e, iha literasia portugés, ita sei estuda diáriu famozu liu iha mundu, naran Diáriu Anne Frank. Ne'e mak labarik-feto ida nia hakerek durante ninia tinan hirak ne'ebé nia subar an iha Olanda kontra Nazi sira. Maibé, iha diáriu ida ne'ebé ita foin estuda durante literasia Tetun. Sé mak hanoin hetan diáriu ida-ne'e? Diáriu ida-ne'e naran Muki. Rosa Bonaparte Soares nia diáriu. Livru ida-ne'e la'ós Rosa Muki Bonaparte nia diáriu loloos. Nia rasik la hakerek. Karik, iha momentu ne'ebá, nia hakerek diáriu ruma duni, maibé ita seidauk hetan. Livru Muki nia Diáriu mak ezemplu ida kona-ba fiksaun istóriku, livru ne'ebé ema imajina. Maibé bazeia ba eventu sira ne'ebé akontese duni. Iha kazu ida-ne'e, livru ne'e konta fali eventu sira ne'ebé akontese duni iha Rosa Muki Bonaparte nia moris, maibé hakerek iha tipu diáriu nian. Mai alin sira, ita lee hamutuk parte ida husi Muki Rosa Bonaparte Soares nia diáriu. Hodi haree ezemplu ida kona-ba diáriu, hafoin ita sei hakerek ita-nia rasik. Iha loron 21 fulan Fevereiru, tinan 1975, dadeer-saan, aviaun besik ona atu to'o iha Dili nia aeroportu ki'ik iha Aitarak Laran. Ahi suar husi to'os sira kahur malu ho kalohan kór malahuk, ne'ebé taka foho sira hale'u Dili. Ha'u dada iis naruk, hodi halo ha'u-nia fuan hakmatek uitoan. Loro-loron iha Portugal, ha'u hanoin hetan Timor nia kór sira. Azúl tasi nian, foho no ai-laran sira-nia kór matak, ka kór osan-mean, depende ba tempu. Husi aviaun laran, ha'u bele haree ona ha'u-nia maun Bernardino. Iha Dili laran tomak, la iha ema seluk ho fuuk boot no fuik hanesan ha'u-nia maun ne'e. Tanba ami-nia idade besik malu dezde ki'ik, ami sempre hamutuk, halimar hamutuk no dala ruma tuku malu. Maibé ohin ami hakuak malu ho kontente. Iha kareta laran husi aeroportu, Bernardino hato'o katak ha'u-nia inan-aman hela ona iha Manatuto. Iha dalan ba ami-nia apartamentu ki'ik iha bairru Formosa, nia mós konta katak iha ona boatu katak militár Indonézia sira hahú mobiliza an iha Atambua. Ha'u husu ba Bernardino atu lori ha'u pasiar uitoan molok ba uma. Ha'u hakarak tebes vizita fatin hotu ne'ebé durante tinan rua ha'u haree de'it iha ha'u-nia mehi. Sidade Dili la muda barak dezde ha'u kontinua ha'u-nia estudu iha Portugal. Sentru de Turizmu i Informasaun sei hamriik iha Palásiu do Governu nia oin. Uluk, ha'u ho Bernardino gosta tebes lee livru aventura ho naran The Fabulous Five, husi Enid Blyton. Revista no jornál sira iha ne'ebá. Iha ne'e ha'u hahú hadomi lee no loke ha'u-nia matan ba konseitu foun hanesan kolonializmu no independénsia nasionál. Ami la'o iha ai-hun boot nia mahon to'o iha ha'u-nia eskola uluk, Eskola Industriál i Komérsiu Profesór Silva Cunha. Edifísiu boot no naruk iha palásiu nia kotuk. Iha ne'e mak ha'u obriga an atu estuda maka'as, hodi bele buka matenek iha Portugal. Di'ak alin sira, ita haree ezemplu diáriu ne'e hatudu buat barak ba ita. Ita aprende kona-ba tempu iha tinan 1975. Ita aprende kona-ba eventu sira iha Rosa Muki nia moris. Ita aprende kona-ba ninia família uitoan, no mós ita aprende kona-ba nia, ninia gostu sira, ninia hanoin sira, no ninia sentimentu sira. Agora alin sira, ha'u hakarak alin sira ida-idak hakerek diáriu rasik. Alin sira bele hakerek iha kadernu ketak, ka se karik la iha, rezerva parte ida husi kadernu ne'ebé uza tiha ona. Bele hakerek ha'u-nia diáriu iha pájina hanesan kapa. hafoin hahú ho data ohin nian. Ita haree husi Rosa Muki nian, sempre bainhira hakerek parte ida husi diáriu, ita hakerek ninia data. Bele mós hakerek fatin. Ezemplu, se ha'u bá vizita ha'u-nia maun ne'ebé estuda iha Bali, karik parte ida husi ha'u-nia diáriu bele iha Dili, tanba ha'u hela iha ne'e. Parte seluk bele iha aviaun laran. No parte seluk tan bele iha Bali, ne'ebé sei hakerek kona-ba ha'u-nia tempu iha ne'ebá. Hakerek konforme hakarak, alin sira. Se ladún hatene atu hakerek kona-ba saida, bele mós hakerek kona-ba saida mak alin sira han ba matabixu ohin loron nian. Maibé ha'u enkoraja alin sira atu hakerek kona-ba ita-nia sentimentu, ita-nia observasaun ba ema ka eventu sira, no saida tan ne'ebé hakarak. La iha regulamentu, tanba diáriu mak alin nian. Se bele, koko rezerva minutu 5 to'o 10 loroloron, iha fatin nonook uitoan, hodi hakerek diáriu ne'e. Aban-bainrua, karik sei hakarak lee fali saida mak hakerek uluk, hodi ajuda ita atu rezolve problema ruma. Di'ak alin sira, ha'u sente imi hotu komprende ona kona-ba hakerek diáriu. Agora remata aula ne'e, ha'u sei fó tradusaun rua ba alin sira, ne'ebé sei presiza tradús iha kadernu, nu'udar servisu ba uma. Primeiru, ba alin sira iha klase haat, mak liafuan balun iha portugés ne'ebé sei tradús ba tetun. Jogar, ler, comer, cantar, jogar futebol. Tradusaun daruak ba alin sira iha klase lima mak: A Cristina viu as pessoas a cozinhar óleo de coco e perguntou: "Amigo Assumão, o que é que elas estão a fazer?" O Assumão respondeu: "Elas estão a cozinhar óleo de coco. Nós não queremos gastar dinheiro a comprar óleo que é caro. Então, nós produzimos o nosso próprio óleo." O Assumão explicou ainda: "O coco é muito importante para a nossa vida diária. Ele tem muitas funções." No ikus ba alin sira iha klase neen mak: A Cristina perguntou: "Se esta plantação só tem cor branca, como é que podem fazer tais com várias cores?" O Assumão respondeu: "Este é o processo difícil, mas as tias na aldeia sabem como dar cor aos tais. Elas usam várias plantas da nossa aldeia para fazer a cor dos tais. Podem usar as raízes de algumas plantas, as folhas, as cascas, as flores, os frutos e os carocos. Isto foi descoberto pelos nossos avós e nós usamos até agora." Alin sira, halo favór rai didi'ak iha kadernu, hodi entrega ba manorin bainhira fila ba eskola. Obrigada ba atensaun tomak, alin sira, no até aban. Tempu Portugés. Olá a todos! Hoje vou ler uma história que chama-se A Mania das Fadas. Autor, a equipa curricular EB, adaptou de Luísa Ducla Soares, A Princesa da Chuva. Os dias, os meses, os anos foram passando. A princesa crescera em beleza e bondade. O rei deixara de sair à rua porque não tinha coche. A rainha deixara de sair do palácio porque não tinha joias. O reino deixara de ter estradas, escolas, hospitais, exército, porque não tinha dinheiro. Sobre a capital, persistente, a chuva caía, caía, caía. As ruas tinham-se transformado em rios, as praças em lagos. As casas eram agora construídas sobre estacas. Os jardineiros plantavam nenúfares. Os fidalgos, em vez de irem à caça, pescavam das janelas. Os pastores guardavam bandos de patos e às portas do palácio, em vez de cães, havia gansos de guarda. "Tudo por causa de umas calças de plástico", choramingava a rainha. "Tudo pela tua antiquada mania das fadas", emendava o rei. "Tudo por causa de uma malfadada princesa", barafustava o povo, tanto e tão alto barafustava que a sua voz chegou à torre mais alta do palácio mais alto, construído sobre as mais altas colunas onde morava a princesa. "Se eu sou a causa de todo o mal desta terra, o melhor é mudar-me", reconheceu a princesa. Quando todos dormiam pé ante pé, foi buscar a sua capa impermeável, o chapéu de chuva, as galochas e, a coberto da noite, fugiu num bote. No dia seguinte, um sol radioso pairava sobre a cidade. As fanfarras tocaram música de dança, os garotos vieram nadar em fato de banho, as mulheres estenderam a roupa a secar à janela. Quando acordaram à hora do almoço, o rei e a rainha ficaram encadeados com tanta luz. Correram ao quarto da filha para lhe mostrar o sol que ela nunca vira, mas encontraram o quarto vazio. Mandaram procurá-la por toda a parte, debaixo da cama, por trás dos cortinados, nos salões imensos, nas arrecadações, em todos os cantos da cidade. Nada. De certo caíra à rua e morrera afogada. Ao fim de sete dias, foi decretado o luto nacional. Só que a princesa não morrera. Olá, boa tarde, meus alunos queridos, tudo bem? Sejam bem-vindos na aula da língua portuguesa comigo, professora Edia Monteiro. Nesta aula da tarde, eu tenho um texto sobre cuscuz. Vocês conhecem o cuscuz? Aham, muitas pessoas ainda não conhecem. Então, eu vou ler o texto sobre cuscuz para todo mundo. Presta atenção. Os cuscuz são animais que vivem nas árvores, nas grandes florestas. Eles dormem durante o dia e à noite acordam. Têm cerca de 35 a 65 centímetros de altura. Os cuscuz alimentam-se de insetos, frutos e folhas tenras existentes na floresta. Os cuscuz também fazem parte do grupo dos animais mamíferos que se reproduzem através do ventre da mãe. Podem gerar entre um a dois filhotes de uma vez. Enquanto a sua mãe se desloca em busca de alimentos, a cria acompanha-a de dentro de uma bolsa existente na sua barriga, ficando aí protegida. Quando estas bolsas se encontram vazias, por vezes servem também de esconderijo para as cobras verdes. Os cuscuz estão revestidos de pelos muito fofinhos e suas cores variam entre branca, preta, cinzenta e castanha, dependendo do ambiente onde vivem. Os cuscuz estão em vias de extinção. Estas e algumas outras espécies estão a desaparecer devido à destruição dos seus habitats e caça ilegal de animais. As principais ameaças à sobrevivência dos cuscuz em Timor-Leste são a desflorestação, o corte ilegal de árvores e as queimadas agrícolas. Todos nós devemos tomar medidas de proteção destes animais, tais como plantar árvores e denunciar a caça ilegal de qualquer animal aos líderes e chefes de suas aldeias. Então, caros alunos, de acordo com o texto que eu li, vamos proteger o nosso ambiente através de proteger o cuscuz e outros animais. Gostaram desta história? Vamos ver se estiveram com atenção. Para isso, vão responder às seguintes perguntas. De que cor são os cuscuz? Os cuscuz podem ser de cor branca, preta, cinzenta ou até castanha. Qual é a altura do cuscuz? O cuscuz tem cerca de 35 a 65 centímetros. Que ameaças sofrem? As ameaças que sofrem são a desflorestação e a caça ilegal. Agora vamos fazer um jogo. Para isso, precisam de estar com muita atenção. Vão ler o parágrafo que vai aparecer no vosso ecrã e identificar as palavras que se escrevem com o conjunto das letras ão, em, in, om, um. Estão prontos? Vamos a isto! Conseguiram? Boa! As palavras corretas são também, fazem, reproduzem, podem, um, em, acompanha. Bom trabalho! Adeus! Matemátika. Boa tarde ba alin sira no benvindu fali ba tempu matemátika hamutuk ho ha'u, Profesora Carmen. Ohin, ita sei kontinua pratika divizaun. Na lição de hoje, vamos continuar a resolver divisões para não nos esquecermos. Mas, até hoje, resolvemos só divisões com o dividendo maior do que o divisor. Por isso, o nosso resultado, que chamamos de quociente, é sempre maior do que 1. Hoje, vamos tentar resolver também divisões em que o dividendo é menor do que o divisor. Por isso, o nosso resultado vai ser menor do que 1, que é um decimal. Isto também não é difícil, só precisamos de fazer com cuidado. Então, tem que ter atenção enquanto eu explico. Mai ita halo atividade hamutuk. Saida mak ha'u tenke halo se ha'u hakarak fahe ai-tahan tolu ne'e ba ema na'in-neen? Ha'u sente ita haree problema hanesan ne'e tiha ona, loos ka lae? Loos, alin sira, ita bele fahe ai-tahan ida-idak ba rua atu ema ida-idak hetan balun ida. Bainhira ita lees ai-tahan tolu ba parte rua, entaun ita sei hetan balun ida, neen. Nune'e, se ha'u fahe ai-tahan balun ida ba sira na'in-neen, ema ida-idak sei hetan balun ida. Balun ida bele hakerek iha frasaun no desimál. Bele hakerek hanesan ne'e, balun, ka bele mós hanesan ne'e, 0,5. Tanba tolu divide neen igual a 0,5. Imi hanoin took. Daudaun ne'e, ita divide númeru ki'ik ba númeru ne'ebé boot liu. Entaun, divizór boot liu dividendu tanba neen boot liu tolu. Oinsá ita halo uza algoritmu divizaun? Mai ita halo hamutuk. Neen multiplika ho hira mak hetan tolu? Ne'e imposivel, tanba neen multiplika kualkér númeru naturál nunka hetan tolu. Maibé, labele haluha. Númeru naturál hotu-hotu iha vírgula ida no zero barak iha númeru ne'e nia sorin liman loos. Bainhira la presiza, entaun lalika hakerek. Maibé, ita sempre bele hakerek vírgula no zero ne'e bainhira presiza. Agora, tanba presiza, entaun ita tenke hakerek vírgula ho zero iha tolu nia sorin loos. Bainhira hakerek vírgula ho zero iha tolu nia sorin, entaun hakerek mós zero vírgula iha kosiente nia fatin. Hafoin, ita kontinua halo divizaun hanesan 30 divide ba neen. Maske haree 3,0, maibé finje de'it ne'e hanesan 30. Lalika haree ninia vírgula. Nune'e, 30 fahe ba neen mak lima. Tanba ita iha vírgula ida iha ne'e. Ita mós tenke tau iha leten, iha ita-nia resposta. Nune'e, hakerek lima iha vírgula ne'e nia liman loos. Nune'e, ita-nia rezultadu mak vírgula lima, ka mós bele frasaun, balun. Alin sira haree, ne'e la susar ida, tanba ita rezolve divizaun ne'e ho maneira hanesan de'it uluk. Ita mak tenke kuidadu de'it se dividendu ki'ik liu husi divizór, tanba hanesan ne'e ita tenke hakerek vírgula no zero iha dividendu nia sorin liman loos. Hafoin, hakerek mós zero no vírgula iha fatin kosiente. Mai ita koko halo ida tan hamutuk. 55 divide 125. Pasu primeiru mak saida? Loos, ita troka ba algoritmu. Maibé, ita haree 55 labele fahe ba 125. Tanba 125 boot liu 55. Nune'e, ita bele aumenta númeru saida atu bele ajuda ita? Loos, alin sira, ita bele tau vírgula no zero iha 55 nia liman loos. Tanba tau iha ne'ebá, keta haluha mós tau iha leten. Agora, ita fahe 550 husi 125. Ne'e bele ka? Bele, tanba 125 tama iha 550, mais ou menus dala haat, loos ka lae? Ita halo ita-nia prosedimentu. Fahe, multiplika, subtrai, hatún ba kraik, no halo fila fali. Nune'e, fahe 550 husi 125, ita hetan haat. Hakerek haat iha leten, iha vírgula nia liman loos. Multiplika. Haat multiplika 125, hetan 500. Nune'e, subtrai. Hamenus 500 husi 550 no hetan 50. Ita bele dehan katak ita-nia rezultadu mak vírgula haat ho restu 50. Maibé, seidauk kompletu. Nune'e, ita kontinua. Ita hakerek zero iha 50 nia sorin, hodi hetan 500. Hahú fali. 500 fahe ba 124. Rezultadu, haat. Hakerek haat iha nia sorin liman loos, no multiplika haat multiplika 125, hetan 500. Nune'e, restu la iha ona. Nune'e ita-nia rezultadu husi 55 divide 125 mak vírgula 44. Fasil, loos ka lae? Nune'e alin sira, ba servisu ba uma, halo favór rezolve problema sira tuirmai. Obrigada barak, no até aban. Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira, ohin ita sei aprende kle'an liután kona-ba densidade. Iha esperimentu ida-ne'e ita sei halo densímetru atu sukat been nia densidade. Karik alin sira sei hanoin hetan oinsá halo densímetru ne'ebé ke ha'u hatudu iha programa Eskola ba Uma períodu dahuluk. Loron ohin nian ita sei kontinua ita-nia esperimentu kona-ba densidade. Maibé ita ohin foka liu ba oinsá ita bele hatene densidade been ida ninian. Atu bele hatene ida-ne'e, ohin loron ita sei halo densímetru. Hakarak husu alin sira. Alin sira hatene ka lae, saida mak densímetru? Densímetru maka aparellu ida ne'ebé ke atu sukat sasán, liuliu been ninia densidade. Entaun, atu bele hatene di'ak liután, mai halo esperimentu hamutuk ho ha'u. Atu halo esperimentu ida-ne'e, ita presiza materiál sira hanesan tuirmai ne'e, Aqua botir ne'ebé ke hanesan ne'e rua. Ita mós presiza mina, ita presiza masin, ita iha tezoura, ita presiza pregu ki'ikoan, tolu ka haat, ita presiza supadeira no borraxa. Agora ita-nia sasán prontu ona, mai ita halo hamutuk ita-nia esperimentu. Ita presiza supadeiru ida hanesan ne'e, haree didi'ak oinsá ha'u halo. Ita lulun sa'e ba, depois lulun tun fila fali, kaer hanesan ne'e, hafoin, kesi ho borraxa. Kesi ho borraxa hanesan ne'e. Kuandu kesi ona hanesan ne'e, ita lori pregu ki'ikoan ne'ebé ke iha, ita tuu halimar hanesan ne'e. Tuu tun de'it, sikat tun ba borraxa ne'ebé ke foin ita bobar. Sikat tun hanesan ne'e. Ita halo hanesan ne'e, bainhira sikat pregu hanesan ne'e, ita haree, hanesan ne'e de'it, ne'e simples la halimar, halo hanesan ne'e, depois ne'e prontu ona. Ita iha bee, ita bee, fui bee iha Aqua ida hanesan ne'e. Ya. Depois ita tau ita-nia densímetru ida-ne'e, para hodi bele hatene densímetru ida-ne'e funsiona ka lae. Ita uza bee baibain hanesan padraun ida, ne'e hanesan nivel zero. Ita tau iha ne'e, halo oinsá para supadeiru ne'e tenke hamriik loos. Se hamriik seidauk loos, ne'e presiza aumenta tan pregu ida hanesan ne'e, ka rua hanesan ne'e, to'o halo bainhira ita hatún ba nia namlele, labele kona iha ninia bee, Aqua ne'e ninia kidun, maibé ne'e tenke namlele. Ne'e tenke namlele, supadeiru ne'e tenke namlele, namlele iha bee, no hamriik loos hanesan ne'e, bainhira bee laran, ne'e tenke hamriik loos hanesan ne'e. Se ne'e hamriik kleur hanesan ne'e, ne'e la di'ak, ne'e presiza aumenta tan pregu ida para bainhira ke ita tau iha bee laran, ezatamente hamriik hanesan ne'e. Agora, se hamriik hanesan ne'e ona, ita hatene ona nivel bee ne'e iha ne'ebé. Loos ka lae? Ita haree nivel bee ne'e, depois ita lori borraxa ruma, borraxa ruma, para atu tau kedas nivel bee ne'e. Ita kesi iha ne'e, por ezemplu. Kesi tan hanesan ne'e, depois ita hatún ba, ó ne'e sei dook loos, entaun tenke hatún kedas. Ya. Hatún borraxa ne'e, borraxa ne'e to'o ezatamente hanesan ho nivel bee. Ya, borraxa ida kór verde ne'e, azúl ne'e, tenke ezatamente hanesan ho nivel bee, ya. Entaun, ita-nia densímetru ne'e, ninia nivel maka ne'e, ya. Ya. Agora, ha'u hakarak alin sira halo densímetru ida iha uma, no sukat ba been tolu. Ida mak been baibain, ida seluk maka masin-been, no ida ikus maka mina. Hafoin, halo relatóriu badak liuhusi responde pergunta tolu hanesan tuirmai ne'e. Pergunta primeiru, oinsá ita uza densímetru atu kompara been tolu ne'e? Pergunta segundu, densímetru namlele aas katak saida? Pergunta terseiru, densímetru namlele tun katak saida? Hakerek imi-nia relatóriu badak liuhusi responde pergunta tolu ne'e, no hatudu ba imi-nia manorin bainhira imi fila ba eskola. Ha'u sente ida-ne'e de'it, obrigadu barak i até próxima. Alin sira, ba TPC, keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika no Siénsia Naturál. Servisu di'ak alin sira, keta haluha halo alin sira-nia servisu ba uma nian. Hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai, liuhusi programa Eskola ba Uma. Adeus!